ngasi December gi tang mari Indian Navy Day 2020 na lakpasida adungai ing sok lising amaga chamapan humrama thoi Indo Pakistan lan haina khangnaba Bharat ki puwari da sago naraba lanpham da Arabian Sea da lan gi patrol tawduna leiba Indian warship NIS Kukibu Pakistan submarine dagi kapthorokhiba torpedo cannon na palaba matung Captain Mahendranath Mulla na chingba athauba ising lanmi kaya NIS Kukina iron nungil lupada thawai na pontha oiki hai riba sigi puwari tangkak amasung Captain Mahendranath Mulla na chingba athauba lanmi singi thaunabo amar ohelliba sairengama ngasisu sandit khundong bamna laije entertainment gi maikai degi puduna lakchari saireng asibu ibirakpa amasung saireng sedam biriba Sri Langpolakpam Selungba hojik lobirasi Sri Langpolakpam Selungba gi khoitum narab khonjel da saireng maithirab lanmi aigi saireng gi maming maithirab lanmi aihak lanmi ni Napoleon gum natraga Hitler gum samudrana kolam malem se aitegi oige temsing ludrabasu Everest ki singdol da natraga State Empire building ki maton da leptuna miyambu yangange khalamba aitabu yangange khankiba arembo wakalni kanadraba manglal adugumba mitkup tu da khanglaki adugumba mitkup tu da masing lakngamdraba singli da igi isen lepki khanghodana mihungi khongthang chammarak thujinki hakchangi tuhau kokisam maikok thagi tumnogumi samudragi hingchabana yawon bagum isingi irau kholna nakong sipangki saikhatki be isingna akan banonglikum mitkup kharadi leptana taki khutna nomlubada ayan basagaigum ngakna chawraba langi hiduna ithakta tawki awawa sakphamda ngai hakitungda apikpa ithaksingna lapna handoki hidudagi lapna nomho asangba samudragi atopangam khaidudagi tholakpa korowgi tangangba mangan chabunna fan songtharaki ithaktuda tongduna satki tanik thek khoina isingi usek singna nemna pai athapada masana imai thakta phuduna ayakpa makoigi khonjel singdu nungsit ki leiron lisingna hanna chumthok lakpana khwaidagi sumatpa khwaidagi menglaba khonjel adutamak tarai adubu mahau sendre maman leitre hinung da leiriba lanmi singduna mipaina nin khonglei pangda bagum sibagi khayata kananadi thauruni adubu makoi sulepki kasavyangkana mapagi athang ngai bagum asibagi mami urapau mitmangda auna lauki thamoi fukna kairaba hi si thadoklo hantokro lapna na thwai hingnaba lambi yenglo hingnaba lambi punsigi numidang waisida tamhorabi mahaki ningsingbana thamoi thugaiduna i sublak i momonokpa mama machagi maithongna thamoibu machet thugaire i machet lising thokna mitludagi sintharakpa pirangna mitki lambi thingkre is waraba mitkupsida tamlabi mahakti karam tawromgani thamoi tanik lamloidra musiraba thabal mangalda ahingi malang sahumda tapna nomkhiba usangi mami mahakna dlotna hangki napada dlotna usan mami sidum phajadra hayoba aina khumdrabaduda hanna hanglaki hayomi aina noki thawai tana mabu yeng adubu madi sauki makoi thitna mamit laukthorei manaton falei adum tawnu yengningdi hairaga
थिक थिक नोखी ngaksham da kon ki aduga hai ki adu hairoba se hairomi aigi chinbal na magi da changsilli thamui da set na konsilli set na fajaye nangi mai thong muk fajay aini haina sukhallu aini haina hayeng aina ne satkhra tungda aigi yaifnabagi damak mahakna numit ki mangan bu dhup ki maikhuna oklingai uchal mamiduna niklam loidra waraba mitkup sida aigum tanikna nungsuk nungjanarbi mahakna sahi ahum da ngairi ba angang dubu makok ta tap na nanbiram loidra ne matha da chet na kol mitlu pirang ihongna imam mamlakle aigi taibangsu mamsilakle aroibo oina muktang leiduna yenglui athapada lanmi singna tauduna chatnakri nagyata tek khoiraba ithak sing tek kairaba hidu isingda lupthari tek kairaba langi hidu isingda lupthari mitkup kharagi tungda aigi taibangsu inungbungda tille inungbungda oh lanfam sidayak maithiraba asida sunatana asidata sunatana punsigi lanfam dasu punsigi